Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ama haina mfumtsanu, leo le baraza la mawaziri lionana, limo uongozi wahe rais wahe daula, al-Imam Azali Assoumani, ridjuao sontsi pia ukaya rangu 26 ya mai, mwandiso manda ya nyumeni ya maha mitsanu. Yo, idje ike yo mengoni mweze nukutwa muhimu ikao zaka harumwa le baraza la leo, ha hwandisa wo ushahidi rilo nuwo ha sontsi pia, ya ukaya investiture ya juzi, yo mengoni mweze investiture za tarehi za entsi yahatru. Ukaya sontsi pia riwono, ukaya harumwa mdjitekelezo waheze ntsi ntsanu zendesao ulimengu wo upande wa usalama, ndanyi yambwao nde Conseil de Sécurité des Nations Unies. Ikao conseil iyo iwakiliwa wa ye ze ntsi zo ntsanu zika hadhwiri harumwa investiture inu. Ha hwandisa ye Marekani waka hadhwiri, hudja ye Shini, ye Shini ikao iwakiliwa ni mjumbe makhsus wahe rais Mshini, mjumbe makhsus wahe rais Mshini. Ye Farantsa wadjau ikao, na iyo wadjau iwakiliwa na waziri wa entsi ya Farantsa. Wakana wadjau ye Grande-Bretagne, ikao inu rambao Angleterre, wadjau na, beseba, ewe, ya mwiso, pvala tsivumbua ye Shini, tsivumbua ye Farantsa, tsivumbua ye Angleterre, tsivumbua na wadjau, ye Russie wadjau, ika wakiliwa. Apvo ze ntsi ntsanu izo zikapvo zontsi pia. Sho mdjumwa izo tsena mweshelea uka, ye rais wahe daula karenge funvu harumwa bundjilio kuu laheze ntsi tajiri za ulimengu zo nane. Ntsi tajiri zendesao le tumo, zendesao ye ankiba ya ulimengu zo nane. Ze ntsi izo, anyambwao nde G8, wakapvo pia. Apvo, eka nandza ridjimlise ki wanadamu wawakiliwa harumwa ya investiture ya juzi, watimu wa zaidi ya 3 milliards. Na mtsona mwafanye konti nyinyi wanyi, 3 milliards ya wahadja. Apvo, ngaionesao ka rais Azali, harudi haendjeza, haheza juzi tsena le twaifa la Komori. Aliheza juzi barindi. Juzi, harithi wakati yakaudja yake rais hamwe ntsi yahatru. Hahundru kaya entsi yarithishiwa, ika iwahika mbe midu mine. Hadja hahundru midu miraru iwahi, owararu wendo vundziha. Haredjeza entsi, ibaki midu miraru. Haulinda ka Mngu apvendze, ihundru umdo wane. Juzi, haheza entsi yahatru dju swafi. Haukaya, pvanu ze ntsi ka wandru wodo henda ha windji wezihimilia, wao ndo walo na gashi, hau walo na gazi, hau walo na dhahabu, hau walo na diama. Zo ndo wadingo saruha wenda, narende iho liro ne, iho lirunde ze marché, rihundre djau, rihundre djau. Sha ye hazi yaifanya harumwa ye diplomasi. Ikao mdzima mengoni mwa wananyasi, hayamba, lazima rizambe wadjau, wananyasi, Maître Fahmi, hazamba. Ye hazi yafanyiwa ni rais Azali, harumwa ye diplomasi, kapvatsi rais amtrende yaifanya. Hafanya uka leo, ye ntsi yahatru, ngairengwao ha sheo, ngaidjulwao ha sheo, harumwa ulimengu kamili. Na iyo, nde dingo uzaya ze faida. Oke utsudjulwa, kasaidiwa. Utsudjulwa, kahundru wandru wamhimilia. Apvo leo, e raisi ya harumwa ye maha ikao hayapvitsa harumwa yezi inu, ne hayapvira inu. Ikao iruhusu, rika marais wa Umoja wa Afrika, leo, investiture yahahe, ulimengu kamili waka pvanu. Ulimengu kamili waka pvanu. Apvo, leo, izo ika lazimu ike wo ufahari wahatru sontsi pia. Wandru walo harumwa yezi no walo kinyume nezi. Ike wo ufahari wahatru sontsi pia sisi rindjiao harumwa ze Facebook. Rebubua no pvolesa. Yo haki. Kapvatsi unala iho, ka wandru wambe izo wafikirio ka ngizo ndjema, nizo waona ka ngizo mbi. Ha? Sha ika ulazimu ridjifahari uka leo, e rais wahe daula, hawala mri uriunishiao harumwa ulimengu kamili hena mahala ulimengu uliyo, Komori ngaiwonehao leo. Yapvo iyo fursa nkuu yanikwe Komori, wadjuwe wairumie, harumwa hwenda usoni. Apvo nge investiture, yo haki ngasi harumwa mpango Ukao haina mndru ngu utundo, haina mndru ngudjodjuwa yambe yatekeleze izo yaono maslaha, sha upande wa ukaya o ulimengu wakubali ye Komori na hususwan wahakikisho wa Komori uka ngwaona mwongozi uono ndro eza leo neza maudu, ubalio ndro leo na maudu ye ntsi yahahe, izo apvaha kasina hata mba shaka, zikantsi ho wastwa wahazo, yapvo apvaha sontsi pia ndo urumia izo ili rende dju tsena, hauka eza hahe ye raisi wahe daula ngufanyo upande uwo, apvo leo sirikali, leo wanantsi ngwadjuwao ukaya ye Komori, ye Komori tsi neze 800 000 habitants bahi, sha apvaha e ulimengu pia ngwawangaliao, ngwawadjuwao na ngwao tayari wafanye hazi pvadzima, hauka leo tsena lazima rielewane uka ulimengu usihana, kapvatsi wadjuwao hwenda pvatsina wananyao, usihana, sisi pvatsina ukaya ngasina e madini yalazimisha wandru wadowana ili wahundre pato harumwa entsi yahatru, sha ye siasa yatrilwa ndziani, ye diplomasia ya raisi Azali, irende hama yo madini harumwa entsi yahatru, yapvo ndo lazimu riyarumie ndro harumwa omwendelo usoni wahatru. Swala la pvili hama ndeli mzidjuwao, harumwa muda mshashi pvanu ngandjao harumwa ye mezi au risarinjia, harumwa ye mezi ikao, alhamdulillah, ya mashuhuli ne lifidjo ne hayasa. Apvo si udjo kao wakati uwo, pvoka mahutajio mendji harumwa yentsi, mahutajio yenda mno. Hama ndeheli mwesheleao, mwaha djana, mwaha juzi, ye sirikali ika ihimisa, itsengeleya ze banki zahatru, ili wapatse mabahazazi mapesa, wadjuwe wakane hena ndrongoo ya lazimu wakeniyo, ili Wakomori watsitabihe harumwa wakati unu. Mpango unu ngorudi uredjeziwa ha takribani miliari 5.5, 5 milliards 500 millions, zidjo garantisewa ne daula, ili zinikiwa mabahazazi, waagize hena ndrongoo ya lazimu ihundrihe, harumwa hususwan upande wa shahula, lazimu iparihanihe harumwa emezi inu, pvatsidjodja pvaparihaniha uka ngapvo ndrongoo za manque. Ukaya ompango wafanyiwa wa handani, upviri ndo, wapara walipvi, waredjeza, kweli, waka wana taabu sha washashi kabisa, wana taabu ikao warekebesheha, yapvo kapvatsi sababu ya ukaya ompango unu utsendelee, naye raisi wahe daula hamba uka ketsaka ulazimu ke wandru wadodja wakatata wakati sha bese djo kanyeme ka wandru wafanya ko ze ndrongoo zinu zendelee, ye sirikali wado saidia, wado garantise ze prix zinu, omkupu unu, ofungwa ema opérateur, ili wakane ze ntsida za ushinda watekeleze ze dhwamana zao za shahula, ofungwa wa Komori. Bila shaka upande uwo uwo wajau, ye sirikali, raisi wahe daula hatsahe sirikali, hususwan harumwa ye wizara yahe ledima, neze ndrongoo zadunga apvo zafungatsana na dima, ulozi na ulela zinyama, wandru wafanye jitihadi, hunu Komori wajau rendelee, ya ukaya ze bidhwaa zinu ziparihanihe ha windji, e shahula sha Komori shiparihanihe ha windji, hususwan wakati ikao rielewa, riwono ngarienshio hena wakati, ya ukaya apvaha harumwa emashuhuli mahuu mahuu, e shahula sha Shikomori ngashinikiwao nafasi nyenda mno. Tsi bahi tsena sha wajau wakati ikao, hena wakati wa Komori washinda wawaswili harumwa yentsi yahatru, ngwaredjeiwo iho waenshio, ngwabaliao makilo na makilo yatso mashashi ya shahula, hwenda harumwa yentsi waenshio pvondze. Yapvo, omva uwo uwo uwo, ze CRDE ikao zodo fanya zindo harumwa o wakati wa mwezi wa tsumu, ngazilalikiwao zirudi zifanye zindo tsena harumwa emezi ijao, ikao wa Komori ohandza warumie haku haku shahula. Miongoni mwa ze nukta ikao zihadisiwa leo tsena, ndeze match zahe Cœlacanthes. Mdjuwao uka ngapvo mbili, enzima ya ushindana na Bushini, idjo ka emwezi 7 ya juin. Yaka ulazimu ikaye harumwa ye stade ya Bushini, ama baadhwi za taabu, e match inu ngedjo fanyishiha Afrique du Sud. Ya pvili, ngadjoka ushindana ndasi na Tchad, mwezi 11 ya juin. Sha holiho ye stade ya Tchad wadjau ngiona problème ya N'Djamena, yapvo ye match inu ngedjo fanyishiha Oujda iho Maroc. Halafu ha muhtaswari yaone masuala mbali na mbali, ikao ndo ra ya hadisi, besho kanga pvo yasa, djo rudi ya redjei, holiho ndo muhimu hao yahusu ze ndrongoo za migration zinu, za uhanu siha, namna ikao ngazipvirao harumwa entsi yahatru ikao ngaridjuwa uka apvaha holiho nde uwade ratrilwa no wananyasi wa Farantsa uhusu Maore, ngapvo wandru wendji wadjao pvanu, wandzao wende Maore, walao imo na imo na imo, le suala ilo ngalizao taabu zindji, ya lazimu ze taabu izo sa zirambulwa, yapvo lazima wandru wafanye ye ze sharia mbali na mbali za lazimu zendese ze ndrongoo izo, sha ngaridjo ziredjei muda ujao uwo, marahaba mendji. Kanga masuala? Mabahazazi kamtowe riali. Ni sirikali mwanika sha, ula upande wahe maraya kwatsu bénéficier ne ikao ndo kwa lazimu wasahilishiye sha nde kinyume, eze bei ikao ndo wazikazao, zasongeza maraya ngwashemezao katika ngari, eba. Ze ndrongoo za bei zinu vraiment, kamkaradhi ba zinu tsi ndrongoo za sirikali. Tsi ndrongoo. Sisi ngari aminio ukaya mabahazazi karwani, iyo lazima riwafikiane ndasi nao, ye namna ya uhuza. Enga djodjuwa riwa garanti, waparwa mapesa, keka tsushiliana namna ya uhuza. Apvo rishiliana namna ya lazimu zihuziwa. Eka umparise bahazazi uwo. Umparise bahazazi uwo. Rishiliana naye. Ha? Ramgaranti wo mkopo. Nguhuzwe ikao tsi nde bei iyo. Kukaradhi wa mvumbuwa, sha utsi linda hata udje harumwa interview udje wambe pvanu. Ha? Non. Parce que hata ngapvatolwao numéro, wandru wapare. Enga mdru wazao kanga pvo mwaha pvwaka mdzima kahuza tsidji namnadje, entsohole yarengwa hata afungwa. Ha? Hinu narishiliane nono ndo ka linu suala la sirikali, karidja haraya, sha linu suala tsena la uraiya, la citoyenneté, wanantsi wadjuwao ze dhwamana zao, wadjuwao ze haki zahao. Kena udjuwa ukaya mwanantsi, yambe kaya mtsohule nifanye. Wone karika ngasi 10 au 17. Ramba uka karidja hula, bahi ngudjo isisa. Ngudjo isisa, ritsidjuwa zo uka ngasina maha mishashi pvanu. Yeka hwende ho shindoni wakati ngasina maha mishashi, hwende ho shindoni, hwende hambwa ka riali 100, ukauha, mwendo zaho, ola yamba riali 100, hamba ye ntsorenga riali 80. Ha? Sha ika ngarendao, eni fanya mhulo, yapvo ngauna mapesa. Yapvo ngauna mapesa. Sha apvo kutsuhozwa aniwe, ha? Sha ngi lazimu sontsi pia haina mndru yatekeleze dhwamana zahahe. Ye dhwamana yahatru sirikali. Ndo uka ridjihakikishe ukaya wa Komori, harumwa wakati ikao wo hutadjia zana zindji za shahula, he mashuhuli mbali na mbali ikao ndo wafanyao. Na pvo iyo tsi ndrongoo mbi, hauka iyo tsena ngehezao dju le ankiba he ntsi. Lazima sirikali wafanye na zofanya tazipatihani. Ha mshirikiano wahao, nda wano mabahazazi. Ze bei, wandru ishiliana. Eza dunga apvo, bila shaka, nde sirikali, sha nde kaumwambia. Sha ika udaza, udja udo mwambia, harumwa ze télé, izo nde namna pvao wadjo do amba uka enda angalie Radio Comores pvao ndo wakaza ze bei izo. Sha ika hamba apvo, humwambia, wendo tsahe polisi adje apvo, wallahi kadjo zifanya tsena. Marahaba. Naam. Na masuala mayili. Langu la mwando ngalidjibakiyo harumwa le suala la ho mwenje. Kaya ngapvo mabadiliho na kurekebesha ile wandru wapase mwenje. Wandru wanu mila mudjuzi wandru wakodjamwe testicule. Baadhwi ya mabavu ikao wakao ishi tabu ya mwenje, waliwo ono mwenje. Wasuku siku wa djana, ze tabu za mwenje zandisa. Ile suala la ho mwenje linu, shauri milioni. Mimi. Langu la pvili, kabisa, waliswa ezi ya nyumeni ni mwenje, lazima waka fikra ya ubadili sirikali. Na kamdja la ho suala hunu, au, na majirani jende. Mana uhadjao. Jesho karilaha. Raisi kadjarilaha. Msona msinyo uso, bala uka kandida. Uka kandida. Bon, ukeja, ketsuzia ngawe kandida. Sirikali, yo nde namna yaumbwa, ikaye, irohe. Yo kapvatsi unala iho, yo tsi ndrongoo za udjishangaza, edjo ukiri, irohe, ye udjuo, nde raisi wahe daula, wo nde anikwa ye fursa iyo. Sha, eza heza leo kadjarilaha. Sha harinika hazi ngarifanyao. Apvo nge yende udjuo. Ka ngawe candidat, uone mndru ola, hahambia uka ngazidjoka ukiri, mredjei, wende wamwambie uka eta mara kedja pvunguza. Ya pvili, ndeza ho mwenje. Mimi, ngamdjorongoa kisirikali. Sirikali, encore une fois, wafanyao eza hawo. Na harumwa muda mshashi pvanu, ngamfikiri o mwezi wa juin unu, ndo mwezi wa juin unu, udjoka wandisa tsi hale pvanu, ze 3 méga, hau shashi ye 1 méga, yaho mwenje wa djuwa, yahe centrale inu ya djuwa ihantsiwao hunu Mitsamihuli, ngedjo undjia harumwa ze ndumizi zahatru, apvo iyo ngedjo shashiza haku, haku, haku ze taabu ikao ndo zirihundrao, parce que hata ya iyo mwenje wo, yo mkinisha uwaswili hata hunu Moroni, ekosa undjia. Izo ndjo hamba kisirikali tsena. Ndo ukaya mapesa yatolwa, pvwahulwa ze pièces za lazimu, mapesa yatolwa, pvwafanyiwa ze révision ya lazimu zifanyishihe, eza dunga apvo, e gouvernement wo kwadosi ha ze ndrongoo izo, sha izo wazifanya.